Well, is malum go lachtul ma chwr derech. Ni na ta madagat. Lá le chagu díwinach sa siúmar sin huas. Gydw sio? How jol tada? Jak watchit, ni wana chet chod, cwpl o pector, syna ni. Cwy i fag o yw'r sti? Diana. To... Fog... Cwy i fag o sti hyd y dwyt malat? Lá... Lá'r cailún post. An paiste? Sir si fi ori. Sir si fi ar dyn un. I didn't know. Benny Angela Honey, man. You will she? Ni wana chet chod. Ta pipi le glana. Le gort. Na wat de Janet was as stifel, naar on je guitar aan voor taku hen. Her Andrew Gary, didn't you be Ellen? I could do the world. Gia Wayne it has. Yeah, well, the Jacobi an now. Good Jay. Angela is tag. Ah, ik genuinely, Maram na royal at aan voor taku hen. Maram. You know, it's full of the castle la hand and the lane show. I mean, boss a wad coveroni and la danye guitaru, na vols the ballroom stand tiaku. Na lúrlam. Min had you lum sa angar Angela le seo. Caim an lár fad is sehaint. Anya, kite is a stad da show. Har o rod be hoglati en if du dashin. Nish, gefeit war a heis mar red lat. But Sheila, is mishe vi a cavad. Just our valish in grams of lock. Lan ort kebi. So tari nig in one. Yeah, from a count Gerhan Law Hannon or a female bugus Jack. Oh, station do hele. Well, he'll machine na one ha da maro dagar he'll to go to the Hassan again. Thomas a has not even issue one. Hans no the vi gest to come. No, that be ugly beard. We might find a bug on what you scarry be. Nish na beamer shaw Anya. The fame be the gemart. No. It's lear go mas a hasan out of. You ma much stuff agus bug in mama. Honey go mama hajat a white na le shock be. Stadash hasse. Anker the tajant to gotunash. Dag met de checkbook steek Bernie wat in zijn verder. Half fair play to while. Had de walige die Angela ba. Ja, wat is het? Misschien ook wakker met het tronon, maar tak door laat je naam voor luide verder. Wat wie zeggen maar jij hoort het, maar niet wie zeggen radio of niet zees het aan ons toch? Nieuwe historie. Je sam Bernie ook het hier smelly. Kan dat verder er al? Ach goed, de griep bestellen trooi. Je kan toe chaos. Wat je vindt je? Smaak er geboren te maken om een secretor. Waarom we mag ik goed koers dan je maak je wel. Dan keert dat verder. Je komt eens in de stier gaan. Nee. Vernie, niet ook al wel ik aan wel. Patience. Ik ben naar Jaipie bekom. Na heet die ook al mag washing machine makali. Ars toch geen. Je dat je degene que zegt dat je maar smooth aan de reno Vernie. Die shine. Shine jeans en t-shirts. Niet meer naar braadje niet zo die bekolle maar. Braadje niet shine. Na die. Kom die skel. Dan nam ik het niet gaan heen in de water. Agus niet gaan maar gele. Wel, skel me toe mis, je zit tegen de shine. Ik snie kan chans nou dat niet je fout zit. Shimo ja dat zijn stachel gelaundret in alle. Agus rodwanelle. Barlam maar aan je maar stach shimre shine. Gehari agus madan. Ik ben hem mooi gesnesh. Wel je je que cheek niet met zief. Terreep. Oeh, kijk er eens in. Tijdig voor nachren. Tijdig. Hijk, snel we getaan ik fuck in, zal het te lood doen snel. Maar ik heb dat morgen gaan we vlees. Je hebt een morgen die niet het haar en nooit gelukkig wakker. Je hebt toch schaf wat je taft. Heel nog nooit pan jullie gleich achter. Je gezet zich gewacht, goed ook een dienen te hard en zo.
Úmas an bhór a go maidih. Bladar a héimis. Tá daoine harta teo héimis sé cheapan go cheachta náte bheith dúnte ar fad, mar chóró más go na maidih. Is tí caiisi ar go puntaí ba chóra go bheith le teán cúgus úmás. Áid a hain. Di mission agus. Honnig seo. Ní ra lá á ar an náite ar a gúmpáiste sin sar nó. Ceach híimeach. Ó, siad ná tú tú. Si me sul goin grímart ham nó a gaile. Cyn ffeifr beag tú waitinis. Ach na bilecha syni cylach státú. Gón meg, abermach e? Wel, gwylet reid nyr ym gynstad fwy hecad Katrina. Cyrd fwy? Daid y caramel tînes. Mae cwyn ymach o me. Aniach ar sign the cleaners ma. Frig a lat, Mike. Fog stach o heina. Ah, come on, Jason. Ni has mo all the way gael just more a shacket. No. Ah, come on. Doch kier is te hebben. Da gyda kester. List, Mike, ach, dat fat god dan le caramel. Zo, soort dan me. Mar hús a Katrina is sudden infant death syndrome an témer ceart. Ní captet. A cheap mis go bás clíh an is tarintí mar anan. Cad a cheappa. Níle sam an diggin tú Keiko. Sensitive is a tant over seo Katrina. Gan trácht a Keiko cast stáisi mar scéal. Níach sé sin na múr am hinid. Bech go dinu garmún mis go má. Dar nó. Ach na ceapan tú go sé beaggan í míhrá húl hééis sé méidir hála Angela agus taig. Nach an not for man smuoine. Dit an aglah chuir mar tu siú dúspáide agus sin beidir. Lánas tá bhearra tá tú. Tá Angela agus taig críbriste níag síirse. An rud dearna atá tastá bhún ná dul lehéidse tarint ar le microfón. Wa ma cheapan mar sé nniu chor duna mar áirisa. Ceapan gur fear. So well, ma gaan net ar land nog eile. Beidir cháil páiste blianú róchan. Dit ní sinna chuir fiaglah. Actually, mór single. Is sí nach mór single ábharhá. Nachtar geile pí sin beag tóstéin Angela. Ball, Peter. Nach sí go híhann I créúín. Níla tí grástar a hánam beg goléigeal. A mar sé Angela ní lein tíil sear a gohuiístar. A tá sin na hengilín beg an éidir le díos na flásin. Na lólam fa í na fa anglia bag dé. Pa ma níní, ma leanú bag héin. Agus an eist sí cailte gom go deo, scioppa go dí céan. Scuile maach tólach Angela stórníl do chorabin sin, agus túr se faoi seoid. Faoisiú? Neal cabí sa tíl seo ver as faoisiú tú. A gyr a mell ar híirse agus mi dhé leo ar háardarí. Tuigim gwaith Angela, tuigim gwaith stór. Ach tá dialáidir agus tá móthir waige. Agus tu chun lá Angela stór go níam fian agus cósin taiste do chroighaid. Muiló se geala me sinit. Agus go minic ar a hílas daine talin a bhlas is lena leasa lige. Tá ma tinda na túra mí sin bhaige. Mátá sam Angela. Nach bhfuil rud a beile is síl níos mesan a de fóiste hí nach chaile. Go dtíhann sríomháin aine tám sa bían agus er mis se cruúháin is lena léite go rud. Cháil mis me héin páiste Angela. Tá seit sa gúil sír se bhegan na hengilín chuas ar neamh. Ach ní am fáiste sa pastí chorbe. Stillborn. Oh, wait, I'm a beer. Ní rús go mé fa dúta. O sé ceach éach sa stór. Ní hén can rud aon tí a chaint cho. Sco háirid ag an ámsin. Agus ar beit tú é fiúhain. Thóg do roiim ar a buinte, Angela. Ní ra sochrid an nátá daine gún créúín. Tá súlam go méid dío trácuir a leis. Oh, wait, I'm a beer. Ach fáiscim le mo chríiste chaile lá mar sin éon Angela. Ní féidir le baisi na bhaint chuim. Ní mar agan ní míonna fian an tuignas sin ceart go deog go rinne. Ach teint tóna chléachta. Ó ní ra ma cleartí leis go deóhhaige.
Dag ma sir sem ye relation. Dag ma le einis la tegi. Bi ma nyamarta. Ag sin rot na wi ma heish go jo. Ja, me sin rot céan Angela. Ach, ja fus. Ní an an éhaie. Ní ag tasad a leanú de dhéasa líohan. Beidir na rá go. Get an rá nach ra me fáileach na sin ar chuig cinn teile na rí me gá anportigin tú. Nach mé go cha me siar am muintin ar chéarna. Go mór na rí me súla líam. Níl mar agur thug seáte í ára na tada mar sinach. Bhór sólas chuine go ná mar sin héin. Jeorad a níos éisc Angela, tá me gháráilid. Dit se beidir a bhfuil mac agad. A níir a haidúsa. Wat is gar gedéding je gaan? Nou kom maar, lig je. Tá sé njomar cochlíam. Bran, is maar weer tot terug. Nou kom maar. Yeah, well, tá sé tagad jaman sin na Bernie. Ha festelom sa dan Germany hanna ana dús, I'm telling you. Well, is Mr. Lomsa. Bran. Ní vín seach sé bheith go deaslat. Is me hen heb me tú rochroer skatje. Rochroer orische. Liam nog fekend gur maas nog le ma vín sé. Ní vín mos. Ken chuí? A dála tú nó teik. Tin si steach nar siúmar, carta chuid a chud rudí. Tá smutsa a choláid teice. Bernie, tú me heb wel gewoon rot at han in, all right? Níl na lem roin. Ní hú bachar band a wámin í smúlim, ach ma chéile sa. Yeah, má tá sama. Ja, wel man na olk hook to the votes. Ní le dohart at a posta ach lomsa. Ska Lewis Higgins was sin chas fargata. Hi. Whoops, ceir chéile Bernie. Táda. During will lá na gá lá go lééis sin, ha? Jeez, tá sí fiantan ar hásin sí. Well, ní hí an duine. Hey, cad is a dúin? Neu tar hála tilm go fáilis doci? Éist, bhfuil me chun bugus teach tróna nóna ghfuil. Ach, na las a gom neama sem mo bhuiirnas fi seo go fáil. Well, gach seans go raibháine go le reis a bháin inniu cibé. Yeah, agus in sí na hanna ní gur harmeniún reigeí ó bhí hesin daite dar náé? Sní fiú mar scéala mar na scéal mór de áné. Tá a hain sin. Well, tá sí fianta sin na heile marheala hir se go. Tá a hón. Tá sí luga, hí na deara é an amlónan si fi da. A bhaid le hain í héana cutrónán. Nas ní sin ceart í héin. Tá brnam sí le crunching déistú an man clí héin sí meas amadán goit. Bín tú a gáí géirí a hásamh. Bhí luga. Na sé gus a rís na le. Yeah, right. So, bhfuil me chun bugus teach nóna bhfuil agus siút a cheant déannach. Ó gáin so. Hí dat stop ógus teanúna, spéhar aine sa bhain. Ítach. Mar tá reinstuf amach sa cara mar rénos. Well, hé dat chic. Glisad, ja, sé an chéadú riomh nach ra mé an tarann siar an topiste táróm amach. Tá bhagus áil héana is tócha ghfuil am ró gargó. Stú dúirte. Conas tá Angela? Ó, níach me mór an deánig mé réistin me níl neart. Scéir faoi aig? Mar éicinn stó. Tá tá ag bocó dúnta sin. Cuiríonn sé chuileúirt ag a héin, ní sé sláintúil. Ó níl Angela mór an níos fearr. Ag tá Angela láidir. Bhád éar níos láidir ná taig. As tú? Ó ní tá sé bearm faoi. Sin ní fiscé có brúteas tá taig ag an nóid seo. Is gan ar a chumas ar is focail le bháin rá le héine faoi. Tá sé trúchánta. Ó go dtíhann tá bhlach mór an para go haig gon dat. Sin an síla bháir dealt neart a bhín séidir. sé. Dtíhann steachar gur a dé hiiscin gomininic. Chanú ce féile den íana a chu héla chair a síl se agus le le na héil. Ní choirí me bhailín seart a bhir. Lá maine sead. Ó, all right. Ní bud átain se bhir. Well, íor tín be go le lerá am le a haig. Ha? Fuoi Angela. Ceart fuhíí? Bhí me cheap íonach se áhaid imimecht amachchas san áteir fáidir fe coppla láthaig an bhirte go héin imimecht líb mar deara. Cud fé náte? Tá me cinint goidir cháin agus míhallide an náte goib nó go dtí bhhail. Déanana is leor tubuiste bháin ar síl seachas an náte imimeach le gaí fleisint. Lá maine sead a bhir. Mas tú cíhíd plata tá brisna cólín faoin am seo? Hé, nó cefad áirú a másci súsaige. Jackpocht. Ba chear chun go ráisiige, so le gaiilann sé go bé méid céile tá fág aige. A se fan soccer tá chálainna féon na fáclín tenig fós. Mar ói Jackmuid. A se becha teolaige. Dún sé maithascát le bheith go le cólín.
Beth go sé fi an dachartaí ta an. Ní chu an airgad ar. Nach goile Táine. Cupta láil nach reic se ag sprise sé. Ba cádaí mé sin gafé sin chusciúpi le go dhharta mis ráile. Dé bonta dears nach mé. A sin na bharga. Mis nach Jack. Tíbert cholín. Feic mit. Seo reiste chu éí. Snach na dút me leis. Tá agam tá brúnam táid began in short stafftain. Tá go mar sin. Ní rúsí go de Colin, just fága, okay? Céir in asha? Céird? An shepherd's pie at lá an menu. Mis sé dúirtúla mai dhéana. An vegetable pie a dúirt me leat a cholín, ní an deall shepherd's pie. A bhfuil tú cínte na Na cínte go bhfuil me cínte tá an chiiste lána friggin shepherd's pie am. Ó tá brónar bhí me cinnig me shepherd's pie a dáid iad a píre. Kick for snéad aniu. Magalor. Actually, Jan, nimmi pioch man a bwyle. Se? Current sé intas arm golicád a Katrina le head the chlár míchráúlaí ina. Éis tá targad Angela agus haig. Cén chlár? An chlár bhás hab an linmh. Sí cantlam faoi ar ball agus caiime rán ar thula méid Jack a go an sensitive ríomh a héal. Ní sé cuiúla le head a chlár No, no, níl sé pioch cuiúil. Ná habarlam nar lu sé tad le faoi. No, ní lu. Tá brónar mi Jan, bheas mé stú gan stór an stáisiún. Yeah, tá a tau. Bacó go méid is am faoi. Sláinnig go. Nuair tá tú na chlár na fógraí catú na fógaí ar fáda léach. Ní lédí sin. Get mí ar lei seo. Mar ní bhéidir tíir seaachir nu dháin agus i chéad nu deile geirghine a cháilpáiste catte gluchsteach nefik seo. Sníl se an. Ce fáman ar bhislein inseachom. Mar se sic sin fá. Sís go tín tarúci míart le. Katrina. Tá hééis bhile caiint le snéad. Yeah. Aberlum gur dul mútáir hí níl tú gobar ar chláfaí SIDS an bhfuil. Well, it's over chlár an way. It comes clearly sé ganúmid. An é gur chailte de cíl? Okay, tá an go se Harbit sin fi lehad a gan an Stad, Katrina. Níl se contarlú. An digan tú, níl tú chun an chlár sin i dhéanamh agus sinna bhfuilte. Níos is tá sin sá rénos. All right? Nenim dé. An digan tú leat mé? Right, yeah, take him. Agus bhfuil is seo, orintanta sílam go bhfuil rud a cin sin asna bhairt. Míl margaí. Tá é ceann is searm a féidir go necha meisteach ar bici. Na bí goháil ar on túrad ceartta lena. Ó níl sam, feic am hain go bechan an scéal níos meide. Ach ní féidir is scéil sin níl níos meas. Híle nach féidir ar nó. Am me seo san seoil í thuirne gáidí a bháil de réint. Sé go bhfuil créatú sin na gar bheith brúcht bróin amach há cruí. Stoi go bé. Wel dú tíú a cinnte féidir chuir is moinú ar maime. Ce dúirt sé? Tá lí maine. Má chobirás bhé an chopla í réab. Agus bu cheartan bheith broú leis tantáirn go sé. Bhil sin í híirine bhil. Má tá sé posta go bhreiclach sin á an héin. Hallo. Ó, go sáfá sí sin éis. Brenn chumatáart. Tá tú san seafús a chumór bu? Agus cefan nach men, brennis. Ceir táhaid. Se beigí ben í hallúir. Brenna, níl, gréad le bhil agus chu síos ó chiirce go tein. Brenna mé dína tá se tanáid chuir ar mail. Tá gramachríúirí, bósú ba bochan, tá chunach chu. Hé mu ní á, sa déart agus góhhaile. Nu sé í gáile me mu jobled. Baró iadúar gohhaach mar bú se gáid, Dín do chu déanaine sú tá beráile. Bhfuil tú áráid a héis? Sémas? Ó, tá sémas an dúach. Ceir a héna hémar scoil mar job cáilte me be. Dú trí sin hís tí gan ná díine. Gur sé a fáréide. Bát agus bór, chaúráúach a chun me gata Jack. Ceir, bhfuil sé se féidirte? Cholín, ná beh fatis ar beart a de jobs sa slá. Vanessa. Tá brónar an bólisteachart a tráseo go dhéine. That's all right. See she's. Dú taige bheitneach mar bhí náte ciúnsin. An níl mar na tí cearca leor. Ní duna biteach na leinte seo. Look, see she's crumme she's kettle. Ó, brenn mar bhiste leit. Go mé mo chutéin. Okay, so you're my glenny immersion. Be here go my Gino ging. Díle.
So we have a couple of cannel at Tartline Noala. Hey, done more at all. Well, Hanahan le het me baku minute to Barney. Tagler gynnyr to shin fado hin. Yeah, and you got hospital to score a full war. One shoe all your lads street but gan naira. Hey, come on to sit down. You need just one of the wall but a be yagi. Yeah. I was speaking with Jasla the Kele. Níl sam gechaile chu síar. Tá nús bfah Paul mór a láir muich léve. Paul nach líon ar go deo. Nas an go dtí cheart ar leat. Ní tá go féidir ará. Lord le Angela go fáin. Ní láiris. S leis a bhí níana leat, níl sam me gur láir le. Tí? Nach fecinn túáine. Chonne sí séir se bhfuil má tús. Héis go bí muoí níon héine. Ní an cad a thuirtain is mó bhránas go buim chumá. Hadí le danne bí sin í anhhart. Ulas het. Héis fel láir leis sin idanne. Smó bá tam le taiganis na tal Angela. Dín dói? Wel, cha fad agus bhhain se le siúd. Tá chalín be cáilteige. Tá sé sin críomhiste go mailamsa. Míhall, tá chrí siúd ó cruúid le chlá las. Seo chin nach chud an anna bhrón ó riint le daoineáin, sinna tá míart le taig. Peter? Bhreálim bhein an láir leis. Sin fion chéanana tailann teige mar stein. Jeez, Míhall, had díglaid sníanú. Not anis. Na bh chéim díirt. Ní ar me focail leis. Go tú go déimiis na cho.